Абон стай фондз азы сӕххӕст уыдаид Ирон театры курдиатджындӕр дӕснытӕй иу, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Беккуызарты Уарзетӕй райгуырды боныл. Садойнаг чызгӕн бантыст аивӕдты бӕрзӕндтӕ басӕттын ӕмӕ дзы ирд фӕд ныууадзын. Щукины номыл театралон училище каст фӕуыны фӕстӕ ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад фӕкодта ирон сценӕйӕн. Стыр куыст кодта фӕсивӕдимӕ, амыдта сын актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. 15 спектаклӕн йӕхӕдӕг уыдис режиссер. Культурӕйы цы ӕвидийгӕ куыст бакодта, уый тыххӕй Беккуызаты Уарзетӕй схорзӕхджын кодтой бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Йӕ цардӕмбал уыдис Советы, Советон Цӕдисы адӕмон артист Саламты Къола. Беккуызарон цалдӕр ролы ахъазыд кинонывты дӕр, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйыл хуыдӕй баззад ирон театры сценӕ. Снывӕзта дзы 200 ролӕй фылдӕр. Адӕмӕн ын йӕ курдиаты тых ӕххӕстӕй банкъардтой спектакль «Мады фарны». Ныртӕккӕ цы кадртӕ уыдон уынут, уыдон дӕр уырдыгӕй сты. Хӕстмӕ йӕ хъӕбулты чи афӕндараст кодта ӕмӕ сӕ цӕрдудӕй чи нал федта, уыцы мады фӕлгонц Беккуызарты Уарзетӕйы хуызӕн ничи равдыста. Хъӕбулы хорзӕхайджын хорзӕх. Уыдонмӕ хъӕбултӕ нӕ уыдысты, нӕ. Уыдон адӕмы хъӕбултӕ уыдысты.